Awe nos ta hopi contento di por trece na pueblo di Aruba nos prome campeonato nacional di gimnasia ritmica. E ta prome biaha cu nos a logra organisa e evento aki pa e club cu ta e club di ritmica akinan na Aruba, cu ta Club Perla, cu ta nos club miembro. Nos awor akinanan a logra di trece un evento hopi interesante pa tur hende, pasobra gimnasia ritmica no ta mucho conoci akinan na Aruba y anos akinanan ta mas conoci cu gimnasia artistica y esey ta hopi popular. Pero ritmica nos ta purbando di crece e atletanan cu ta interesa of muchanan cu ta interesa pa gimnasia ritmica, pasobra e ta un disciplina hopi bunita cu hopi flexibilidad, coordinacion, bo mester tin ritmo y mi ta kere cu pa e islanan y e cultura cu nos tin kinanan e ta hopi bon pa por introduci esaki pa e muchanan. Dus nos ta contento cu nos prome evento di nos campeonato nacional. Esaki ta sinti hopi great, mirando cu esaki ta dus tur e trabou largo cu nos a haci pa aña, e ora no, nos por bisa cu nos por organisa pa prome biaha nos campeonato nacional di ritmica. Principalmente e ta un trabou hopi duro. Rhythmic gymnastics tin hopi details, bo tin cu traha riba musica, e musica tin cu pas cu e mucha, e leotard, e paña cu nan ta usa, e tin cu pas cu e music y e mucha, e implemento nan mester wordo decora pa e paña cu nan ta usa, e make-up, e tur e tempo dedica pa cada coreografia, cada mucha ta diferente, cada coreografia ta diferente, cada dificultad ta diferente y mester wordo traha via un rules nan, un regla nan specific cu bo no por faya, pasobra cada error cu bo ta comete den loke ta un montahe di coreografia con pa esaki lo ta un punto menos pa muchanan. Dus tin hopi trabou tras di dje, ora di oranan di training, oranan di dedicacion pa drecha luga bunita pa e muchanan, dus mamanan na cas decorando nan paña. Dus e ta un trabou hopi largo, pero e frutonan cu e ta duna ta hopi bunita. Ora mi coach bin Aruba, eigenlijk el a hasi e prome grupo di rhythmic gymnastics, paso prome tin artistic gymnastics so. Ami eigenlijk a cuminsa den artistic gymnastics, pero mi coach a kies un par di muchanan di grupo, anto el a forma e team di rhythmic gymnastics. Anto awor mi ta eigenlijk esun mas bieu, dus m'a cuminsa den e prome grupo, mi ta esun mas jong, awor mi ta esun mas bieu. Ta hopi disciplina, bo ta siña hopi coordinacion, pasobra bo mester traha cu aparato. Yeah, it's gewoon a lot of discipline, hard work, e ta tuma hopi tempo, anto ta siña bo con bay om cu manera school y balance sport at the same time, which is really good. Desde 2023 y tambe anteriormente nos tabatin representacion den area di Centroamericano y Suramericano cu representante di ritmica y tambe di artistica. Pero si, e intencion ta sigur pa nos sigui crece, pa ritmica bira un evento anual, dus cu nos sigui haci nos campeonato nacional. Di e campeonato nacional, naturalmente, nos tin wowo riba esnan cu ta biniendo, cu ta birando e atletanan, of bisa e top atletanan di ritmica. Dus p'esey ta importante pa nos tin e campeonato aki. Y nos ta spera cu e acogida lo ta hopi bon, cu nos haya hopi hende interesa pa trece nan muchanan pa haci gimnasia ritmica.